Fakafetaʻi he momeniti fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ʻetau toe aʻusia mai momeniti ko eni. ʻOku mau ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa ʻoku mou mamata mai. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi hiva ʻoku ʻoatu ʻi he kiʻi YouTube ʻi he ngaahi failotu ʻa hoku in-law ke mou mamata mai ki ai, ʻo kau e hiva Te u hiki ʻa hoku leʻo. Pea ke mou fanongo ki ai, pea ke mou maʻu e ʻaonga ki he taimi kotoa pē ʻo hoʻomou moʻui, ke mou lau ha ngaahi veesi folofola, pea mo mou nofo ki he ʻEiki, he ʻikai te ke ʻilo koe ko fē taimi pe ko e potu lā te ne hāʻele mai ai ʻo ui ho hingoa, ke tau tokateu ʻetau moʻui ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Sio mai, ko e kiʻi taʻovala eni he failotu ʻapō ʻa hoku in-law. Pea ko e meʻa ia ʻoku sai maʻu pē ke tau tokateu maʻu pē ʻetau moʻui he ʻaho kotoa pē. ʻIkai ke ke ʻilo koe ʻa e miniti, ʻikai ke ke ʻilo koe ʻa e houa. Pea ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotokotoa pē ʻoku mou mamata mai he kiʻi polokalama vaivai ko eni. ʻIkai ke ʻi ai haku meʻa feʻunga, ko ʻeku meʻa pē ʻeku fai, ko e fakamanatu atu pē ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻe ui ai kitautolu ʻe he ʻEiki ke tau moʻui tokateu, mo tau teuteu maʻu pē, mo tau teuteu ʻa e hala ʻo e ʻEiki. Prepare the ways of the Lord. You never know the moment that God will call your name. Ko ia ʻoku mau ʻofa lahi kiate kimoutolu, maʻu e kelesi ia mo e tāpuaki he pō ko eni ʻi he ngaahi hiva fakalaumālie mo e ngaahi veesi folofola ʻi he failotu ʻo e pō ko eni. Pea mo feʻiloaki mo e ngaahi kāinga, fuoloa taʻe feʻiloaki mo nautolu. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito māvae mo hoku in-law ʻa e mālie, ʻa e lahi ʻi hoku husepāniti. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻaupito ʻene kiʻi fānau paea mo hono fanga mokopuna. Ka ʻoku ou ʻilo fakapapau ʻoku ne nofo ia ʻi ha feituʻu lelei, ʻoku ne fiemālie ʻi hono ngaahi mamahi mo e mahaki naʻa ne siʻi aʻusia, ʻa e faingataʻa naʻa ne aʻusia he lolotonga ʻene kiʻi moʻui, ʻa hono sino ʻene faingataʻaʻia, ka ʻoku ne maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he ʻEiki. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke tau moʻui tokateu maʻu pē ʻi he ʻaho kotoa pē ki hotau ʻEiki. Pea ke tau ʻofa hotau ʻEiki, ke tau nofo fakakaukau loto ʻa e ʻofa ʻaufuatō ʻoku ne fai ki heʻetau moʻui. Teuteu ho laumālie he ʻaho kotoa pē, fakatomala, pea ke ʻofa ki he kakai ʻoku ke tāufehiʻa ki ai, fakamolemoleʻi ho ngaahi fili, ʻofaʻi ho fili, fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fai hala mai kiate koe, pea ke ʻofa ʻo fai ha ngaahi ngāue ʻaonga ki he ʻEiki, ke tuku ʻe he ʻEiki ha tāpuaki kiate koe he ʻaho ʻe hokosia ʻene ui kiate koe, ke tau nofo kiate ia, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻa e taimi ʻe ui ai ʻa e ʻEiki. Pea ko ia ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa ʻoku mou meʻa mai, mou share atu ʻa e kiʻi polokalama vaivai ko eni ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke ʻofa ai, vahevahe atu ʻa e kiʻi polokalama ko eni ki he kakai kotoa pē, ho kāinga, ngaahi toulekeleka ʻi ho fāmili, pe ko ha taha ʻoku ke ʻofa ai, ke tau moʻui nofo ki he ʻEiki, lau ha veesi folofola, sio ki he ngaahi YouTube ʻa e hiva, ngaahi hiva ʻi he failotu, mo e ngaahi polokalama, ke ke vahevahe ai ho taimi mo e ʻEiki. Tokateu he taimi kotoa pē, he ʻoku ʻikai ke ke ʻilo e feituʻu lā ʻe ui ai koe ʻe he ʻEiki, ke tau nofo kiate ia, he ʻe ʻi ai e ʻaho te tau toki fakatomala, kae ʻikai ke tau nofo ki he ʻEiki. Manatuʻi maʻu pē, ko e ʻEiki ko e ʻOtua ʻofa, ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ngata ʻene ʻofa, ka ʻi ai e ʻaho ʻe ngata ai ʻetau moʻui. Pea ke tau nofo maʻu pē, mateuteu hotau laumālie ke foaki ki ai ʻetau moʻui, he ko ia pē hotau ʻosiʻosingamālie, ko ia ia hoku ʻosiʻosingamālie, ko ia hoku ʻOtua, ko ia hoku ʻofaʻanga, pea ʻikai toe lava ha taha ʻo hū ia ia, neongo ʻeku husepāniti, fānau, fanga mokopuna, ka kuo ʻosi palōmesi kia nautolu ʻe fika ʻuluaki pē ʻeku ʻofa ki he ʻOtua, ʻo laka ki he toe tangata pe ko ha toe taha ʻi māmani. Naʻa mo ʻeku tamai mo ʻeku faʻē naʻe niti ki ai ʻe ʻOtua au ʻi heʻeku kei siʻisiʻi ki hono manava ʻo ʻeku faʻē, ka te u kei fika ʻuluaki pē ʻeku ʻofa ki he ʻOtua mo Sēsū ʻo laka ange ʻi he toe taha ʻi māmani ko eni. ʻOku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa ʻoku mou meʻa mai ki he polokalama ko eni. Fakamolemole pē ʻoku ou kei tui pē hoku tauanga mo hoku taʻovala ʻe ʻosi ʻa e ʻapo. Ka ʻoku ou foaki atu e momeniti ko eni kiate koe, ke ta kaungā lotu mo e ʻEiki he ʻaho kotoa, ke ta fai haʻata lotu lilo he ʻaho kotoa pē, lau hoʻo veesi folofola he ʻaho kotoa. Hoko ia ko ha kiʻi meʻatokoni fakalaumālie, ʻa e ngaahi veesi folofola fakaʻaho, pe ko ha meʻa pē ʻoku ke fiemaʻu ke fakaava e Tohi Tapu, ha faʻahinga meʻa pē te ke fakaava ke tuʻu ki ai ho fofonga, pea ke lau ia he ʻaho ko ia, ʻa ko ia ko e lēsoni kiate koe he ʻaho ko ia. Vahevahe mo e ngaahi kaungāmeʻa, pea ke share atu ʻa e polokalama ko eni ki he kakai ʻoku ke ʻofa ai. Tōlekeleka ho fāmili, ho kāinga, ngaahi maheni, naʻa mo e tokotaha ʻoku ke fehiʻa ai, ke tā ʻo kole fakamolemole ki ai. Ha taha naʻa ke nofo lea taʻetau ki ai, ke ke kole fakamolemole ki ai kei taimi, he ʻoku pehē mai he folofola, he ʻikai te ke hū ki he puleʻanga ʻo hēvani kae ʻoua leva ke ke fakalelei mo ho kāinga. ʻOku lahi fau ʻa e taʻetau, hūfanga he fakatapu, ʻa e felauʻaki, mo e fekainaki, hūfanga he fakatapu, ʻa hotau kāinga Tonga ʻi he mītia, ka tau nofo tukulolo mo moʻui tukulolo, he ʻoku pehē mai ʻe he ʻEiki ʻi he folofola, ko e meʻa ʻoku fai ki he tokotaha ko ē, fai ki he tokotaha ko ē, fai ia kiate au. Pea ke tau maʻu e loto fakakātaki, loto fakamaʻumaʻu, mo e loto ʻofa. ʻOua te tau vave ke tau loto puna, ka tau fakamaʻumaʻu he ko e ʻEiki, ko e ʻEiki kātaki. Naʻa ne fua kolosi ʻi Kalevale, ko ʻene ʻofa ʻiate koe mo au. He ʻikai toe lava ha taha ia ʻo maʻu e kātaki ʻa e ʻEiki. Kapau te tau maʻu ha kiʻi tapa, peseti ʻe 1 ʻo ʻene kātaki, ha kiʻi meʻa, peseti pē ʻe 1, kuo fakapapau te ke ako he ʻaho kotoa pē ʻa e kātaki, pea ʻe hoko ia ko ha meʻa ia te ke fiefia ai he ʻaho. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke tāufehiʻa ki ai, kole fakamolemole. Ka ʻoku lea taʻetau atu ha taha, ʻai e kātaki, folo e mahi mo e kona, he ko e ʻEiki naʻa ne ako mai e kātaki. Ka ʻoku ʻi ai ha taha te ne nofo ʻo fai ha meʻa ke ke mamahi ai, fakamaʻumaʻu, folo e mahi mo e kona. Ka ʻoku ʻi ai ha fāmili ʻe nofo fai ha meʻa ke ke mamahi ai, folo e mahi mo e kona. He naʻe hanga ʻe Sēsū ʻo fai ʻa e meʻa mahuʻinga taha ke ne hanga ʻo ʻomi kiate koe ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he puleʻanga ʻo hēvani, ko e kātaki, ko e fua kolosi, mo ʻene ʻūkuma ʻi hono loto, neongo e faingataʻa, ke tau hū mai tautolu ko e angahala, ko e tēvolo, ke tau hokaʻi ʻaki e tao ʻa hono mafuʻofa ʻo tafe ʻi Kalevale, ka naʻa ne fakamaʻumaʻu, ʻe lava pē ke ne pehē, mavahe ʻa e tao meiate au, he ko au e ʻOtua, pea toʻo ʻa e mamahi ko ia, ka naʻa ne kātaki, ko ʻene ʻofa ʻiate koe mo au. Ko hai tū ia ko e ʻOtua, ke ne hanga ʻo tuku ia ki lalo ke tāmateʻi fakaʻofa, hūfanga he fakatapu. Ka ko ʻene ʻofa ʻi ho kiʻi mata mo hoku kiʻi mata. Neongo e taʻetau ʻo ta fofonga ki he ʻOtua, taʻetau e meʻa kotoa pē ia ki hono mafimafi, ka naʻe hāʻele mai ʻOtua ʻo hoko. Hangē ko e lau ko e folofola, kuo hoko ia. God in the midst of us. Kuo hāʻele mai ʻOtua ʻo tupu tangata. Ke hā? Ke ke moʻui, pea u moʻui. Pea ke ta hā? Pea ke ta maʻu e kiʻi palataisi ki hono ʻapi. Ko ʻetau nofo ʻi māmani, ko hotau ngataʻanga pē, he ko kitautolu ko hotau ngataʻanga pē e fuma. Ka kuo ne ʻomai kitaua ke ta aʻu ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ke hā? Ke ta sio ai ki hono fuʻu ʻapi. Ko e ʻapi pē eni ʻoku tau feʻunga ai ko māmani. Ka ko palataisi mo e ʻapi ʻo e ʻOtua, ko e ʻauʻata ko ia ʻoku ta feinga ke ta taufetuli, ke ta aʻusia ha ʻaho e puleʻanga ʻo hēvani. Ma ʻofa lahi atu kiate koe, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke aʻu ki hēvani, subscribe mai, tohi mai. Pea ke hanga ʻo share e polokalama ke tokolahi e kakai. ʻOku fiemaʻu ke tau tokolahi ki hēvani. He ko e fiha eni ʻoku mei mate, hūfanga he fakatapu. Aʻu ʻo tele he meʻa ko e tauʻaki. ʻAlu lele ʻa e mate, totolo ʻa e mate, hūfanga he fakatapu, ʻi he nima. Ongoʻi ko e lele hake ʻa e tēlo, hūfanga he fakatapu, ʻoku ou ʻilo ko e aʻu ia ʻa e mate. Kae fakafetaʻi, ʻofa ʻaufuatō ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou ʻilo ko ʻene fakahaofi au ke u toe fetuku mai ha tokolahi ke tau ō ki he puleʻanga ʻo hēvani. Ko ia, ʻoku ou fai e polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke tokolahi hoku fanga tokoua he ʻEiki, hoku fanga tuongaʻane he ʻEiki, ke tau taufetuli, ke tau kaungā ō, ke tau kaungā ʻalu, pea ke tau ō ki hēvani, pea tau fiefia mo soulua he ʻEiki. ʻA tau fiefia, haleluia, ʻi ʻi he ʻEiki. ʻOku ou ʻofa lahi kia moutolu, ʻofa ke mou maʻu ha ʻaho, ha pō lelei he pō ko eni, pea ko e ʻamanaki eni ke tau mālōlō, tau mālōlō lelei mo e ʻEiki, pea tau ʻā hake, ʻā hake fakataha mo e ʻEiki, teuteu ki he ngaahi ngafa ʻapongipongi, mo hono ngaahi fatongia takitaha. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, fakaʻamu pē ke tau toe feʻiloaki mo au ʻi he polokalama ka hoko. ʻOfa lahi atu ki homou ngaahi fofonga, kau tōlekeleka ʻoku mou meʻa mai, ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ha ngaahi fāmili ʻoku nau falemahaki, ʻave e polokalama ko eni ke nau kiʻi siosio ai, pea ke nau ʻilo naʻa nau mamata mai, ʻo nau fakatomala ka ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻoku ke loto fefeka. ʻOua, haʻu ko hoku tokoua koe, haʻu ko hoku tuongaʻane koe, haʻu, puke hoku nima, pea ke ta fetaki mo koe mo e kolosi ʻa e ʻEiki. Ta ʻalu ʻi he loto ikuna, ke ta ʻalu mo e ʻEiki, tau kaungā fononga mo e ʻEiki. He ʻe ʻi ai ha ʻaho te tau hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻave kitaua ʻi heʻeta loto fakaʻātaki. Pea ke tuku, nofoʻi ʻa e ʻofa ʻi ho loto, puke ʻa e ʻofa, he ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ke ta nofo mo ia he ʻaho kotoa pē, he ʻilo ʻe ʻi ai ha ʻaho te ta maʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. ʻOfa lahi atu kiate koe kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, pea ke nofo ki he ʻEiki, he ko e ʻEiki pē te ke maʻu ai ʻa ho pale ʻi he puleʻanga ʻo hēvani. ʻOfa lahi atu, pea ke tāpuekina moutolu ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, subscribe mai, comment mai, like mai, thumb up. Pea ke nofo maʻu pē, sio ki he kolose, ko hoku ʻofaʻanga ia. Ko e kolosi ʻo e ʻEiki. Taimi kotoa pē ʻoku ke fai ha kovi, pe fai ha ngaahi meʻa ʻe taʻetaau mo taʻefeʻunga mo e ʻEiki, ko ʻeku sio pē, mo ʻeku sio ki he kolosi, ko ʻeku ngata ai pē hoku poto. Ko e ʻosiʻanga ia ʻa ʻeku palopalema, ko e ʻosiʻanga ia ʻa ʻeku fielotolahi. Ko ʻeku meʻa ʻoku ou tui he ʻaho kotoa, pea ko ʻeku tui he ʻaho kotoa pē, ko ʻeku sio pē ki hē, ko e ʻosi hoku lotolahi. Ko e hā haʻaku teuteu fai? Ko au ʻoku ou tala ko ia ʻoku ou fai. My heart. He is my heart. Ko hoku mafu, hoku ʻofaʻanga, ko e ʻOtua. Ko Sēsū pē. Ko Sīsū pē. My number one, my precious one, is always on my mind. And I fall in love with my God and my Jesus, my only number one love, forever and ever and ever. Hallelujah. Hallelujah. Nobody will take it away from me. It's the best thing that ever happened to my life, and it's always on my mind. My God, that I love him forever and ever and ever to eternity. Nobody, nobody will take it away from me. He is the best thing that ever happened to me. And I love him more, more than anything else that I have ever wanted in my entire life. It's my God, my everything. Thank you so much for watching. I love you too much, God. Lots of times I feel I'm gonna cry because I love you too much. You're my best number one love. Nobody will take it away from me. My precious one. My number one, my love, my God. Is my creator, the one that saved me how many times of my entire life. best ever love. The best ever love of the whole entire nations. Hold tight, anyways. If you love God, subscribe and make God your God, Lord your God. So one day when it come a judgment day, he'll take you to heaven and me. Thank you for another beautiful, awesome, blessing moment with you, my Lord, my God. Thank you, people, for another beautiful, awesome, blessing day. I love you. I love you. And nobody will take it away from me. Thank you for watching. And I see you. And I see you more. More and more and more next time. Thank you for watching and share it with lots of people you love. The program shares more. And the more it shares, the more we love God, the more we go heaven. More people bring on board to heaven. What a blessing. What a moment. Thank you so much for your moment with us, God. And thank you so much. Hallelujah. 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 Thank you, God, for everything you do for love of me in this world. Another beautiful, awesome, blessing day. Love you, people, and always love the Lord more and more every day. See you next time. Subscribe.